Oui, viete moula patin. Kanena kuti wina alila lelo. Walila di. Cha. Kanena kuti wina alila. Walila di. Pali bejabu ilojima tuluka basi tuzoipa mmazio. Pali bejabu ino chima tuluka munchito zoipa. Chimo ni mabala chimo zake. Evil begat evil. Ndero Bible imanenera tukunena kuti madaliso a Mulungu amalemelesa kuoposa ndipo saba ndicho khumi bisa. The blessings of the Lord maketh rich, and he adds no sorrow to it. Eneo nabani ninjire ndubira kamaliza nshiro omwe nagwira ndi manja. Sina bembe mundu, sina imbe nyimbo yojemerera mundu, sina bembeze mundu, sina kwadile mundu. Nagwira nshiro ndiye maviete ndifuna muninvesese. Osa makazi singati zisiku zizomongo dali ya ndama yobasira. Maviete ndirama zoma ntama amakabangira ukule. Ndirama zoma ntamita kuphera nzawo. Ndirama zoma ntamita kuba kupangira zinthu zoyipa mwene kuti apeze ndirama ife maviete timayipeza tokha tikugwira ntchito. Ndeba antena kesa mona ngati ndirama ije yapendukira. Amola ngati ndirama ije akaitenga uku aipitisa uku ndipo ndirama ije ipindula. Singapindula. Ino adani luzani zumu na mvele hii ajehe na mboti nakuuzani kuti kumene koko weza katenga kandu kumene koko muzizie zimene za haramu. Inu mapita ukatenga ndirama za tuwahala kumona ngati kuti Allah akudalisa, kumona ngati kuti Allah akuchitira chifundo. Inuyo Allah sakuchitira chifundo ndipo sakusangalalira chifukwa makatenga ndalama zoyipa. Adani luvani inuyo munakakala wina mundu wanzelu zindu zija zimachitika zija ino zimunakatenga nazo mbali. Munakalimbikira ngati wina aliyeze panoka ni nzelu zanu ni manja anu kupanga ndalama yokuti mujeze panja lanu. Koma chifuka mwazanga ukatenga ndalama ya kuchikangawa. Chikangawa yemwe ujatu wagadabu uzatu wabititu. Kuwatomba liganga. Kuwatomba ngati liganga mpana kugazi kanditu kuwataga mezi kumene kuchako. Inu muli bati muli popo nangasi ndalama za kumizimu, ndalama za kumidima tunzomwe zimachita. Inu mbava imadika bwela pa nyumba. Mbava imadika bwela pa nyumba. Kuti kudzaba. Imangoba basi kumapita.
Emene nakuti of course ndabwera usiku kuzaba koma no inuyo mwapezeka nokha muli maliseche nde chifukwa bamzeka muli maliseche neyo mwandipanga allows ndi kugwira ili si vuto langa ndi vuto langa fake nokha mwazipanga expose nde waba muja kena kono amaza kugwirirazo kena koma nina kuti chifukwa mwandiona nkhope ningokuphani ndimezi makhalira kupha kuba ndikuona iwe sungapite kumalo ukatenga ndirama kwa anthu akuba zigawenga komona ngati kuti iwe nekujako kudukako zinthu zabwino ndipo ndi Nkazi amanena kuti behind every successful man there's a successful woman. Manyumbamu muli azimayi omwe amauza amuna oti ayeneyo zimenezo musabanki ukazapeza Nkazi wokuliza kukulangiza bwinobwino kumakuuza nikuti abambo auje zimenezo wayi muzachite ndi haramu kupeza Nkazi wokuti akuuza koma kumeneko kulozera Nkazi amakhala naye so jaso akwendera mastala fake munthu lokonda ndirama ndiye ngati iwe uli mamune ukuimba nyimbo yopembeza chakwera anthu akupasa ulemu. You're not a real man. You are not a real man. And some people they are more superior than you. Even if some kazo ko samona kuti awawane madolo. Ndia maka nyengesa kuti ko madolo achi. Nangazi weka wazone sakuti wewe sidolo ndizoba. Leo magai masanga akazi anzelu masanga akazoba mu masanga akazi omakulangiza mamuna timazimba nthawi ndi nthawi ukuti abambowa asanakwatira naye achigawenga atakwatira Nkazi anafasa amakadi Nkazi uja ndamene kwadani akwataniza nzeru amene mukula kwisi msabata amene chinkala mamuna you become a better person. Why is a man becoming a better person? Because the woman is bringing the best out of him. Mango sanga akazi oneka buno bankobe komobanda khalira nzeru alibe sanga kulangize they can't even help you become a better person. Koma mene wonda zikazi kuotana ngoma buza kuti iwe nabola ukuja bizoka imbire jakola yemweyo yonkoma bilali kumanga dumba ka stage ukwakaza kwa polamisa akwali khanawa mwe akwali khanayo akwakhoma nyundo yoli umenye kugwesa ala kazako omwe very stupid dani novani ndiwe mfano wa usiru ndiwe zoba ndiwe jisiru ulibe nzeru bawe kanindama songa bange siwe hustler iweyo mango dikira anthu ena akandrama akupasa ndrama siwe munthu weni kudunga nene kuti iwe Nkazi akudalire ndiwe munthu opusa kubanda nzeru chifukwa wanasogoza jera ndizimenezo alaza kwa chindawo nemu ndipo banje nemu kamayembe kumenya kugwesa mujumuzati mukimbira akazi anu kumenya kugwesa akazi anga amenya kugwesa akazi anga amenya kugwesa kumenya kugwesa akazi anga amenya kugwesa kamwanda kumenya kugwesera uko akazi aka Daniel vana abanga irrigation itu ulimi othilira nyemba ino mwanga lijani maona ngajani ne warning anthu amene mukwa supportawa ndizigawenga alibetazo ntchito maona nokhala minister anu a minister kumapakazi minister ndi last ministers like I told you nkani mu last podcast tena kuti a John Tembo ankafuna kolanda Nkazi wa nkolanga by force ninkhadi wawo amana ngatida kalwa mboma angatapanga chili chonse
ndeno amene mati MCP ambiri inonso question azikazi ano amene muli ku MCP inu mkazi mati MCP question mkazi wanu akazi ambiri tu ndikuti akunyengedwa mbaucheni mudzipani napita kusonkhano kuja akanyenga so kuti apa sakendalama iwe kumona ngati akazi ako aja akupanga zinthu zabwino pa nyumba akupanga za chipano sadi uchipani uchande kule zibayucha ndeko mache nyaso kwambesa didi azikazi temakonda kumakhala in the forefront because zibani makhaso kwambesa temahule so kwambiri tazimai tokonda zibani avala zitenje vala kumakhala mahule fake amazolo uja kukama minister kukama MP yetu anthu akewo obane so discipline ngana abanga zene zozo. What you need Malawi see and hotel also. Malawi needs leadership by example and not discipline. And who ozibasauli. Also the mundu chibadwire ni sana chindepo. Lero ndile wakala minister ata tsapa nokuchindala ndi minister. Zomveka zimenezo. Mukufunika anthu okuti izeza panga kale. Abanga kaleza binezo ntchito ine Nkazi ndibene ntchito akaze ndavula ambiri mitundu bofika kuti ndakwatira mai awawa munkhali leso natopa nagonja akazi ndibene ntchito balibe Nkazi wene mungaduze nawe sina ngona amene sina ngule akazi ndavula mitundu azungu maagents matantani osewa akaza ku Malawi osewa ndibena ntchito balibe chilendo chimene Nkazi anganena kuti andipanga offer ineyo chilendo ayi you need people omwe ali dedicated kugwira ntchito yotukula ziko osati kumakanga liso ni mpata aso pene kuti azinyengera mpata aso omwe kuti azibera ine ndakuza ndikale kuti ngati ine mviyete kuti ndimagwira ntchito ndekha sinapitapo kunyumba kwa munthu ku Malawi kapemba kana kalikonse mbali yansi makulibe zibenezo silimayimba phone. Mwina so I'm the only person amene sinamira ndayimbira pa phone ya Prophet Bushiri kwa Bembandra. Ma celebrity no sewa aja za Prophet Bushiri. Sanga kuuzeni ama yankula nsete za Prophet Bushiri koma aja za Prophet Bushiri. Andose mukaona aja za Prophet Bushiri. Andose amene mukaona di busy kupemba telefoni ya mpinga njira. Tomu mpinga njira. Andose maona wali busy kupemba oyimbo chuka ndrama ifesi mabanga zimenezo ifesi mabanga zimenezo muza mumva mvyete akulipirisa kuti ndikupangiza kuza bulipire sima libirisa muntu. I do everything for free bali bana sima ndandama za muntu mavete sali bidwa ni muntu we make our own money, we do our own thing, we don't rely on kuti mndevotere kuti nizambe kujabuna pa ndike bana. I don't need good to devote the good in the cleansing. Zintos and must clench on deck. And as a Bible, the Banka so encourage good move, make your own honest living. Ramazago is Kandian, this candy paper trail. People should be able to trace where your money is coming from. And as is your government Ramazago Jokera. Money, Ramazo Joka Mundau. Takadwa, Mana, Gorana, Gambidi, Mana, in Dramas Yugo business. Man, I want to people should be able to say, also the Gungutiba is a guru from nowhere. And Malawi for Janjala Mugulisa integrity yanu, Mugulisa respect yanu, Mugulisa dignity yanu, Chifuka Janjala. Njala in the Ripo and at Hagufutika, come my Jojo. Kisakale jida chomwa hama user kukulirani kumobanga nzopusa muziwe kuti Isau kudaluze daliso wake anthabana kuti Jacobo anaba daliso wa Isau Jacobo sanabe daliso wa Isau chifuka jajira anapita kulenje kuja kunapeza kuti walephera kugwira chenyamba china chili chonse ndipo bwerera ninjala anampeza Jacobo akupika nyemba. Jacobo ukutani ndikupika nyemba
mbale wanga ndigere nyemba zo ndije ninjala ndikuka ulenje sizinaende Jacob kuti yayi ineyo nyemba zindizanga sindikugairani Aisa ubene baja iya Jacob iwe ndi ninjala iwe ndigaire ujeni nyemba zo Jacob kuti yasinugere nyemba zo nde Isao akuti ndibange jani kuti ndigere nyemba zo Jacob kuti undugulise ukulu wako so yamba kubada ndiwe kuyambira lero kuti kuje nyemba zo nene kuti kuyambira lero wankulu ndine Isao bobo wankulu ndiwe ndibase nyemba ndije chifuka cha njala chifuka cha jera anagulisa ukulu wake ndi mbale ya nyemba chinkana itafika nthawi yodalisa Jacob anadziwa kale kuti kuzimu wankulu ndine chifuka Isau wandipasa ukulu wake ndiye ndi utenga basi mpomana panga pala ni masiteni acha ngati mmadziwa Bible muziwe ndi chimodzi sa Malawi mmagulisa madaliso wanu ndi matuta mbala timachenje chifukwa chokuti mwe ninja Yesu ali ninja atapangidwa attempt sana lole njala yake nja inchimwisi anamuza mundu uja Satana uja daiwe Satana mundu tu samakhala moyo ndi bread yoka mundu amakhala ni moyo ndi mawu ochoka pakapa mwa mundu meaning what kunena kuti mulungu ndamana lenga zonse ndi pakama pake let there be light let there be chan. That is what makes a person to be alive. Mulungu adamulenga muntu anampumira mpweya wa moyo. Mulungu adamulenga muntu sanene kuti muntu uja anafunika kuti aje kuti akhale moyo. Ayi. Ndiye nkhandi kunena pano ndi Adani Lufani agulisa nyemba za mkazi wao. Adani Lufani agulisa nyemba za mkazi wao fajanjala. Iyo aja amona ngati utapita beo jakati ndrama zikakhala bwino. Osale we kujaku kulizikole. Ndi ndrama jabu no muja kwa mkazi wanu ampola bisa kuti kumeneko. Ndi antambiri no Bible suma werenga, antambiri no Quran suma werenga, antambiri no Torah suma werenga, antambiri no Kabbalah suma werenga, antambiri no suma khabasi kuma werenga mawu kumona kuti kwini guidance imadijani. Paujirasta mwana kuti this is the Babylon. Umaona weka kuti this is the Babylon. Koma wina apitengere buphunziro. MCP sichipani chochiza chivoteraso. Andi ali yasamani mukumvotera ukuku kumangompasa 1 year palibe 2 terms ya munthu ayemwe muzampasa 2 terms ndamene mutazamone kuti uyu ndamene kupanga zofuna zama nawo koma otherwise mpando ucha osamumika pa munthu panthaya itali iso 5 years out 5 years out. Ineyo siwa MCP, ineyo siwa UTM, ineyo siwa UDF, ineyo siwa 4D, ineyo siwa DPP. Ineyo ndibe jipani kumala. Nendi kama kulangiza nuna kuti noka. Ine ndi kunoto. Munga mene mukuonera, tidi malo siyana. Kumani mango kulangiza ndi musiona. Adani Lufani watinalangiza sana afuna kumva. Pano Nkazi Amunyengela kuti ndeno timve kuna kuti no. Azi ngono mokweza, muzimba mokweza. Uchagwesa uja muzimba samokweza. Oh my goodness gracious, Napita.